Kipa um lheh jengin, ajeh chu nilhah lang houin kai hi eimite alhangpi a mi tam ji lou ahi. Jingkah lang hi atamjo, atam ji. Ole kei kahung jeh a ana tam ham la kahe hi. Eimite houin toh jong akilou tahi. Eimi ho houin hi nilhah langa kai lhom a lhom. Hichun kakipah lheh in. Na participation didi dan tin nahung pan dan u hi thanom aumin. Thu kasei masangin na thanom nau hin nasatah in eitilkhou. I lasah dan u, i kaikhom dan, i thanop nau hin nasatah in thusei ding pa eitilkhou in kahen. Nangho jal in Pathen kathangvah e. Tuni jan a kasei got thu hi sola la dinga asao pen message sei. Nato jou ding nam ti kalung akham. Kahung kilhonpi nun maithei lai chan a nasei chom de ti kit. Ahivang pastor pa, pastor nu nasei chu la nasei sao de ti. Hoilang joh a kakai dam kahe. Chunga pa thu thu hitan tin. Ahi chu kasei got topic hi asao vin, expository sermon ahin, asao asao ahi. A text hi achom achom, ahivanga expound hung kibol a sao khai. Hichun, tujingkah chu point 10 nasei hin, tuni lah langa pa hi, tam thim ahin, gabe ta ding e, ja mo mo ha. Koi tabang thungaina thiden na mu jou le kivui mai um. Tujan a jong hi point 10 ama hi. Akidang dan hi Ten Commandment tabang point 10 i kit e. Kaneo lai in kapa le kanu hin eivet teng le lung adong. Nang hi kikhelna khat nanei lou ahile, nakijoh lha jou ding nam tia lungkham nau. Kaloi hon, Pathen na katohna hi, lhepna hah de nakichih thei ngai. Ipi ham lhepna chu tile, Pathen thusei dinga lhepna ahat pen hi numei ahi pi. Kei hi, kamel a kisuh lou he phatna khat hi, numei a lhepna katoh kha. I kati mong mong khat vei beh kitoh hen kati vang, lhepna kahol hol vang hen kamu pon e. Miho hin lhepna atoh un. Ahi chu Reverend Seikholen te ho, Reverend Janglet kiti ho loi mi melhoi. Hiche chun amaho hi min thusei a hunga chu, Vanlalngaka kiti pang chu MBC a hunga chu nungah ho ave gun sena hung amel jong hoi e. Kei a hi kalim navet lou diu, aphapen tah vang chu ka-o na ngaitho diu chu ahoi pen e. Assam lang hon, kates namel kimu da le pha ding, na-o kingai lai chu phasep apha bep si ve. Ahi chu ka-o hi Pathen loupina dinga, thuseina dinga kisuh tho e. Ka-o hi hoi ahi. Ahivangin thu jong kisei sei teng le mi kon khat in, oi pu nang hoi che che ji, ti kei jong kakiging mo thim in. Hia hi achom kan kijuisah ahi, Leimakhong lang hi lhepna hah ne ti jeh a chu. Kaloinu kan kijuisah ahi. Tulai upa ho jong akham kham in aum e ti phat uva kei jong kam kile gin mo a. Kaloinu kan kipui ahi. Hichu duthusam a isei hitan tin. Topical sermon ahin, tuna isei diu change. Tulai dinga common issue khat ahi. Tua khangthah ho le, houbung le, inam, i society, community in ithoh lal u hi change ahi. Upa tamtah jong hin vannoi leiset hung kikhel hi kithoh jou lou. National Highway mu kha lou, National Highway a hung chen phat na kon khat ni ngol thi loi mu. Ipi ham athoh lal chu tia le, National Highway hung lut a development khantouna hung lut phat na khantouna hi thoh thei louva mangthah tamai. Ahivang change kiti hi sapte, it is a must ati. Kikhel lou thei lou ahi. La sempan, great change since I was born. That's a great change since I was born. Things I used to do, I do them no more. Kana bol ho kabol tapoi, hichu kakikhel. Kaneo laiya hi, kalop dan hi kapan asei chu, ka eh tum khat kaneh chai. Kiphatseina lou a. Kahung chedohna jong hi eh kaneh jeh jong hi maithei. Nanuijat lheh banga khaini ho, talap ho nehsa vang chu eh neh phai. Ahi chu uicha jong eh akivah ahin, uicha jong alhuh akisuh ne. Tua pat kasei nom pen tan, navaichat behseh le na eh ne. Kei jong kaneh nen kathi poi. Approve kei kahi. Eh ne pa kahin, Pathen loupina dingin. Kaneo laiya kalop dan, kaneo laiya kangol dan chu eh akiching kahi. Ahivangin kahinkho a banban a hung kikhel ne. Ken kakikhel kamu pon, min amu ne. Tua jong eiho jong ikikhel nau hi min amu ding ahi. Hia chu, tujan phat na hi kasei nom pen tah chu, tahsanna tahtah nanei teng le kikhelna tahtah nanei ding. Mi khangtou ho pao a chu true faith bring changes. Tahsanna tahtah chun kikhelna hi ahin poh ahi. Leimakhong ho jong ikikhel uvin lou nelou, nasatah in ana kikhel uvin ahi. Iti kikhel uvem itile, sinful nature a pat a Christ-like nature, Jesu Christa tobanga kikhel angai. Tulai a chate tamtah in anu apa kilou lou jeh a boi. Kei jong kachate ni pasal ni kanei in, solel tobang le boi lou ding, solel tobang lou jeh in aboi. Hia ken kachate a kasei nom pen tah chu, follow the example of your dad. Napa example jui. Iti jongle navangset lou ding kati ngam. Tuna pate nute isei ngam ngai. Meidoi det tuna Christian hi ding pon. I Christian hina jong ijachat pi ding hilou pai. Nasatah a Christian hi hi kithangatna le kipana dimset ngai in. Tahsan kiti hi athupi dan hi, tahsan ahung pan teng le Pathen hung pang ahi. Tahsan apan teng le Pathen pang in, Pathen ahung pan teng le hinkho kikhel e. Kanom e tiu sin khut dam. Leimakhong na phat nau che khut dam e tile do dom jet jet e. Kipa. Tahsanna tahtah inei teng le kikhelna hung lhung e ti hi isuhmil lou diu. Genesis bung 2 veu te. Chulai hi vet nai le. I topic u chu change e. Miching scholar khat in hitin asei in, "The world is keep on changing, one thing never change." Thil khat hi kikhel lou beh khat aum e ti chu, change itself. Ma, akikhel lou beh hi ipi ham tile, kikhel jing hi akikhel lou e ati. Pathen thangvah. Kei jong, ningkum langa kathusei chu tua hi avel vel a kasei talou. Ningkum langa kabol khat chu tukum a hung lhun phat na hi, kum le lha akikhel dungjuiya, Pathen jong hi khel dungjuiya, chu chu bol talou ding hi chu alui ahitai, tua hi athah ahi che hi. Hiche a chu Luke bung 1 chang 37 vet na le. Tahsan na pan teng le Pathen ahung pang in, Pathen ahung pan teng le ahimo khatcha um poi ti hi Bible a kisun ahi, Pathen thangvah in um hen. With God, nothing impossible. Na damlou jong le boi poi. Na thiplou jong le boi poi. Na hatmo jong le boi poi. Chuteng le, mi banga na haolou jong le boi poi. Na vaicha jong le boi poi. Na meitha jong le boi poi. Na chaga jong le boi poi nahi. Aboi lentah khat Bible a kamu hi, Pathen apan lou le vang aboi mong mong hi nahi. Hello? Lazarus athi tan, anamse tan, aui tan. Hiche insunga dinga chu kinepna jouse kichai del ahi. Ahivang Jesu Christa ahung chun, A uipa chu akaithou in, Lazar masanga sang sanga hoijo le nasa jon Pathen in akaithou kit in. Hichu hi, Pathen ahung pan teng le, imacha aboi apoi sopite. Tuni inam aboi tan, i community aboi tan, chuteng le khangthah ho aboi tan, minu te aboi tan, insung aboi tan, ipi ham, only one answer kapeh nom chu Pathen apan lou ti. Ibola pang lou ham tile ho, Pathen sangin doctor isong tan, Pathen sangin mobile iboipi tan, Pathen sanga leiset thil ho idom sang tan, Pathen pang thei lou. Pathen apan ngai. Church kiti hi Pathen apan teitei ngai. Na claim to be church, church ihi ve ti uva le Pathen pang ding. Christian kahi ti le Christa pan ngai. Solar is Christian. Who are you? I'm a Christian. Tulai kasei ta ja hi. Tulai solar tou tang keu katha se ta chu ka. Ni vala chu. Lang. Vanchan geiya thupi pen ta chu, ka nickname chu ipi ham, I am a Christian. Lang ana sei dinga Christa jaona a hing kahi ti nai chu. Hallelujah. Hia hi Christian na hi Christ ladoh ahile, IAN khun meaning anei lou, Ian ahi. Na, hello mo. The moment you remove Christ, and the word become iron chu. Iron chu imacha meaning umlou ahi. Hallelujah. Hia hi i life u i hinkho hi bola, atamjo meaningless a, artha simdoh thei lou a i kichai ham tile, Pathen apan lou jeh, ibola pan lou ham, tahsan anei lou jeh. Hia hi tahsan apang lou a, koimachan Pathen lung ato thei lou te ti hi, Hebrai jipa Paul in asei jeng ahi. Mi konkhat in Paul hi dingin atahsan in, kei vang Paul hi kati jeng ahi, Hebrai. Bible college a kache lou, koima vang kanel poi, vang ka Paul ahi. Athusei dan mong mong hi kalungtoh kituh nei. Hebrai bung 11 chang 6 a khu, "Without faith it is not possible to please God." Tahsan na pang lou hela, Pathen lungto ding kiti hi thei poi ti jing in. Pathen thangvah in um hen. Hia chu tahsan na inei teng le, change, i hinkho kikhelna lentah um e. Iti kikhel nam, tuna a process hi sei ding in. Ahung kikhel dan, course of change hi sei ding. Ahung kikhel dan ve u ding. Hia hi Genesis a, Pakai in Abraham jah a chun. Pathen thangvah in aban ban a hil ding ve. Pakai in Abraham jah a chun, ati le. Abraham hi Pathen atahsan phat in, Abraham dingin Pathen ahi tapon, Abraham dinga Pakai ahi tan ahi, Pathen thangvah in um hen. Pathen kiti hi sapten general terminology ahi ti ahi. Mi jouse, Hindu in jong, chuteng le Meitei in jong, Pangal in jong, amahon Pathen ti hi common term ahi. Ahinla, Lord ati teng le vang, Pathen hi kalengpa ahitai tina ahi, Pathen thangvah in um hen. Hijeh a chu Christian khat in tahsan nei nei a, i pengthah teng le hin, thil dang kikhel ahipoi, habit change ahipoi, chondan kikhel ahipon, ahilouleh umdan toudan kikhelna ahipon, number one a kikhel hi, Pakai kikhel ahi, hallelujah. Change of Lordship. Example a gave dingin Paul hi Christian ho kana jep ma, chuteng le Jerusalem a hinpui dinga Damascus lam ajot laitah in khokeng a vaiyin ahin kho tan. Hiche laitah chun Pakai va amu chun Paul hin, "Oh God," ati pon ahi. "Who are you, Lord?" Pakai nang koi nahi, ati nahi. Leiset i boinau hi Pakai boina. Tua hi mite Pakai koi ham, AK-57, AK-47 hi Pakai ahi. Meichang in thu asei, meichang jao pan thu asei le thi. A power choi pan thu asei le, sum nei pan thu asei le, ibola chi ham, i nam u hi sum le power in rule eibol uva le, Jesu hi Pakai ahipon ahi. Hallelujah. Tua hi houbung sunga hi, koiham khat thuneina, houbung hi ache ahile, Jesu ahipoi, koiham khat pa chu ahi nahi. Hichepa chu thi ngai. Hichepa chu vuidoh ngai. Hia hi Lordship problem ahi. Bible sim le chun Matthew bung 7 chang 20, Pakai, Pakai iti chan chu vangam lut ding ahipoi. Min Pakai ti cheh cheh jongle, Jesu Pakai a neilou ho chu vangam lou lou. Chuteng le Pakai in amanchah lou ding ahi. Tuna solar hi kahinkho a hung kikhel khan hi, kapengthah na hi, tila hi, phung le chang noiya kaum a, kapa le kanu noiya kaum a, chute le kaloi le kapai hon kahinkho hi rule over ti chu pura ei control e. Nungai, kamit na hoi jousen ei control, kalol a kitohsen ei control na. Tua naho banga hi. Kole a lol in akai. Uicha hi mat ding la lol a kai ngai. Tumasang chun kaveng uva ka upa Paoja le uicha ni amangin ahana hangsan e. Ite vat hom te le uicha man thim ho nasei dan u khu. Jola na mangcha kit lou chun boi kit te he, kate te. Kasei jong kasei ngam te tulai. Uicha matna ngakui um dan hi chu. Aseval uicha namat teng le, aval teng le khun ngakui a chu akai uva uicha hi peng mo mo lou, anu athu thu jing ati chu ngakui aval sa. Hia hi tunin, sopite, Covid ni kai man a, Jesu hi Pakai ahipoi. Chomkhat la isah man a, Jesu hi Pakai ahipoi. Natahsan a ahile, nahinkho hung kikhel khat um ahi. Change of mastership, change of lordship, Pakai kikhel na hi. Meitei ho la kache le, Meitei kani, oja, ei Christian oidabanina, sansa chaba yareko sa. Ibungo, Christian oibase. Inaona bhap tadabani, Christian oibase. Puk khongba nattene ibungo. Pukki maningda leiba thamoidunine ibungo. Asa, oja adum toubra, adum toubanine ibungo. Chichu chu la boina ham e. Puk khongba nate, oi kikhel ahipoi, habit kikhel ahipoi, character kikhel maimai ahipoi, Pakai kikhel ahi, hallelujah. Hia hi, Jesu Pakai nanei kha le tunnom ahi. Psalm 33 chang 12. Blessed is the nation whose God is the Lord himself. Pakai, Pathen Pakai anei kho chu nunnom ahi. And chosen to be in his inheritance. Pakai golou dinga lhendoh te chu nunnom ahi. Koi hon alo ding ham? Pakai noiya hon, Pakai gam alo diu ahi, Pathen thangvah. Hia change of lordship. Abanin Pakai tahsan a hi, Abraham koma asei chu, the Lord said to Abraham, Abraham hi Pathen ana hou ahin, ana hol ahin, atahsan phat in, Pakai in Abraham ahou tan ahi, hallelujah. Tuna hi boina ve thil dang ahipoi sopite ho. Pastor hen lang, evangelist hen lang, koi jongle, Jesu hi nachunga Pakai ana nei kha ahile, Pakai lenggam mi nahi kha ahile, nahinkhoa lhahsamna nanei lou ding ahi, Pathen lenggam hi ahatpeh ahi. Immovable kingdom ahi, endless kingdom ahi, suhlih hoi hilou, akichaina umlou lenggam ahi. Hia chu Abraham hi kipah ahi, Pathen thangvah un. Pakai kikhel nei. Tunin koi ham nahinkho Pakai kiti tile, the one and the thing that controls you tina ahi. Koi jongle nahinkho in control a, kolai jong hi maithei, nungai jong hi maithei, sum jong hi maithei. Ipi ipi jongle nahinkhoa nadalhah theilou, hichu chun nahinkho hi apui a, aloi a, akaile a le, ama chu ahilou le hiche chu na Pakai. Hichun, tahsan chate kikhelna diu chu Pakai ahi, Pathen thangvah in. Hallelujah. Konkhat te insunga iche le, tehpi thu thu e. Jesu jong athu chi lou. Atehpi hi e. Konkhat te na iche le, ajinu thu thu hi e. Ei, thi pha thi lou chu chu neiho jong hi. Nomo sei vo. Thu he ngai ngai nan kasei te, kapu te, kakilom te. Kei Sadar Hills a thusei ding kailou. O, Sadar Hills pao dan chu le, hiti chun Jesu na gasei dan a chu, hiti chu, chu kihou la ngai chu. Galilee langa Jesu ahung a chu, kihou ho bo chu. Na. Abai lam lama kasei ahi. Pakai. Hia chu, Paul jong hitia chu, Damascus lang jona chia, mi jep le mi kana che ding ahi, va mupa chu Pakai, nang koi nahim, ati le, I am Jesus of Nazareth, whom you have persecuted. Nasugenthei pa, Jesu kahi. Acts 22 verse 10 khu vena le, hichepa hung kikhel chu lai, ipi ham, ataona hung kikhel a, alungthim jong kikhel a, amit jong kikhel a, ijakai kikhel a khu, akampau a ipi asei em, "What do you want me to do, Lord?" Amasa kha ama bol nom nom bol da che chu. Mi jem a, mi khan a, decision ala a, lam ajo nai ta, Damascus incident gon, ipi akhel am, ama thu thu a kona, Pakai thu thu a kikhel e Pathen thangvah in, ipi ham, a Pakai pa, a pui pa, a chunga len pa, kikhel ahi. Hallelujah. Amen. Ina, Leimakhong te a dinga, phachom dinga ka tahsan jeh a kahung sei ahi. Pakai kam behseh gam ve. Amen. Lamlen a kam pa, kam kam a Pakai dan a kingaito kona. Oi, ya, jing meng sung kei kona. Kei mo ke le bo. Bul, bul, bul. Leo. Lamlen a ding pa. Soni na ai. Lo ha. Amaho Pakai dan a kingaito ahivanga, achunga Lucifer in bol in ati a bol, don in ati a la don, ne in ati a la ne jeng chu chun, a Pakai pa thu thu a nung in, kidon ho jong hi, sei sei toh, a Pakai pa lung atu tho tho. Ken ju kham ho kate chu. Drug ne ho, addict ho kate chu. Min lou a ne a, drug a dalha thei lou, a Pakai pa lung atu le. Keiho Christian ho, i Pakai pa lung i tu di chu la. Hello ha? Padam de, thu jong hi sei ai le kei vang kasei, ka loi ho koma. Gal thu nasei le, gal action in sei in lang, phat thu nasei le, phat dan thu sei in lang, aboi ai le, boi dan thu sei in. Na. Athu aboi aboi ta ei ning de ta kiti ngai. Thil um dan ni, phat ya ei gel va phala ma, kiti ho chu chi lou chu. Keiho kholanga ka pute Tersing khua thu asei uva chu, bol masat ding thu ol sei ding atiu chu, adi adi chu. Akibol masat lou sei ding aum e atiu chu. Chigama chu sei lel kei. Bol masat ding, ol sei ding. Ne masat ding, ol bol ding keiho koi lou chu. Bol nau te. Ne lau te, keiho khua hung leng, hung leng doh. Hijeh a chu tuni a hi. Paul chu Pakai Jesu Christa mu phat na, a program jouse, mihem hina, alunggel, angaito, alunglutna, athildon jouse hi cancel at the feet of Jesus. Jesu masanga chu aboncha cancel ahi. Tuni pengthah kiti hi, leilam program cancel ni ahi. Pakai o ijat ni hi, leilam thil cancel ni ahi, sopite ho. DM College campus ka dalhah na ka loi u se solar na hung kisih de he ti. No chance. Hallelujah. Na hung kisih tei tei de he. Kei ka kisih thei a le nang na kisih masat de ka. Hallelujah. After 10 years, they came to me. They came to me. I never turn to them. Khangtou ho pao a kasei pao jong kichu chu pa na kei kachan jou ta a le. Keiho pao a pa ka la kan sei. They turn to me, but never I to them. Keimo langa kakihei lou ahi, Pathen thangvah in amen. Amahon oja pu eiti tauvin, ken college a kadalhah kaloi ho chu tuni chan geiya oja kati lou ahi. Kona jo ham? Ha? Delhi a kakimancha mi khat in, "Oi, pu, na thusei mong mong hi mi ho hi simi ti tia namu a. Thu nasei toh kilou ve. Na pao dan mong mong hi nakiletsah tu e," ati ne. Kei kiletsah tahipoi, alen kahi. Hallelujah. Iti kaneo na ham? Prime Minister hon amancha, Prime Minister of India, President of India noiya, natoh ho mana kiletsah le kei, Government of Heaven, God the Father is my president. Hallelujah. Pathen chu ka president pa. Why should I humble before you? Never. Mihem masanga vang kakon lou ding ahi. But to my living God, ka Pathen masanga vang kadilsuh ding ahi. Hallelujah. Ibola kakiletsah ngai ham? Na pengthahna pat a hi neokitna dinga pengthahna ahipoi. Letna nachan ahitai. Ephesi bung 2 chang 6 a khu ipi asei ham? Raised with Christ and seated with Christ ati chu la. Seated ati hi ipi ham tile Christa toh toukhom ti chu la. Hallelujah. Chuchu neo ham? Kaphung u toh kitoh chu la, keiho hi tou a kipan chu la. Gospel kasei toh kaphung a kitoh dan hi, oh, khai. Hallelujah. Soh a kona laltouna kikai doh chu. Hallelujah. Amen. Promoted to glory. Hallelujah. Hia chu Christian khat amau le le a, sum neilou mana lungneo ta a, icha thi mana ngui jen chu na hoi kai te ko hoi ke, ka hin kwa ti chu hoi ke a, sa ka sa. Lungneo. A thilsoh hi boi, boi na gel dan boi ahi. Na lungneo hi boi ahi. Hia chu Bible in, change of lordship. Min tahsan anei theng le, Pakai kikhel e, Pathen thangvah in um hen. Ka hinkho hi mi ka jui lai, mi nung ka jui lai, mi sei ka ngai lai in ka hinkho boi boi jeng in ahi. Boi boi jeng in ahi. Nungah khat ka het lai in ka loipa khat in chaidoh in ati. An kichai lou ve chun ga kiseidoh mai le chaidoh in ati. Numei kichai a le nungah jui jui jeng ahi ti chu na. Langkhat a chu dihna jong um na ve ta. I never follow that. Ka jui lou ahi, Pathen thangvah in um hen. Amen. Ahi chu ama sang sang a, leilam a commandant ho sang sang a, commandant pa thunoi a ka um tah jeh chun, mi ho thunoi a vale le, alhei le le ka ngapchat lou. Na ngapchat le kibol u. Ka ngapchat lou. Hallelujah. So if you have belief, there is change of lordship. Tahsan na kikhel ahi. Tahsan neilou in Pakai kikhel ahi. And then, anina chun, leave sappao a chun, na gam leiset dalha. Hilai a hi dalha ti ki thucheng khat ajaosah nei. Hiche ti pram le change of attachment e. Dalha. Amen. Numei ho hi nuijat nam dan ji nei ting le. Ji nei chu kipah ta, in dalha, i nu i pa dalha, akichi thim di chu. Nahol ho hi, tat pat na bol lou va, na nu na pa ngai dan dan na hi na. Ni lam na, kei ka ja sa. Kan tho le. A kem na kho be tau, ilang boi pi pa kem kho be tau. Ti na sa ve? Ha? Na nu na pa sanga na ngai jo am ta ya na ji nei thei. Hiche chu kihen in lang na lha ni jong kap hih in. Bol thu hih in. Khuta na lha la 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 na loipa ya he o no mo sa e nai thei ta he ti na ko. Chu se la ka pom. Kisem nia hi attachment kikhel ahi banga chu, pengthah kiti hi, tahsan na hin attachment, i kam, i kihenna, i tuh kikhel ahi, hallelujah. Pathen thangvah in. Ina, i tamtah chu ka dalha thei poi, ka dungcheh ka dalha thei, ka judon ka dalha thei poi, ka nungah nu ka dalha thei poi, chu ka dalha thei poi, ti pia. You are so attached with that. Hiche tah chu na kikamat ji. Super glue na isa ham ji. Never. Just Bible a i vet na le hiche chu hilou ahi, Pathen thangvah in. Abraham chu ya chu chu. Leave! Dalhan. Hallelujah, Pathen thangvah in. Ipi a leave ati ham? Then, na chenna gam hi, na gam dingin anem e tina ahi. Hallelujah. Tua jong ve tang eiho, i thi til van gam i chu i kinepna. Mo gam ahipoi, sana khopi ahi. Alam le jong sana ahi. Delhi la ngol thei, Bombay a ngol thei ti ti chu, van gate a pat a hung ngol pen di chu. La. Five star hotel a ka hi jana chu nom val a ka imut thei deh lou chu. Thokang le kimu talou. E tha le jong thei val so lal touna ding a pamai kasa. Sot tah e kong chu ka vet chu val val a. I tha chai chai le asutheng ni jong kapsa hoi kit na da. Wala. Harpic khu avel a khu engine jeng a akap thang jeng u chu. Am dan dan chu ye kho ga len lut lut le so chu na ban pui lha da kha bol u chu. Ka het na chu angol ka lu. Ai va e tha na da chu pamai kasa val chu thing val. Ahile lupna jong chu aboncha pon kang. Bal dan chu athih dan, athih dan chu solal kaldohna chi hi. Ahivang chu chun ipi eigeldoh sam, vangam eigeldoh sam. Solal toh nalupna bang athupi sai le kate, kate, ken kagon pai namu teng le, hai jong hai tapon ati. Hallelujah. Pathen thangvah in um hen. Hia chu, tahsan chate hi ipi amu ham tile, Elijah, Chaldea le Ur khopi sanga nasa jo promised land. Amen. Aum seidan chu chu, live for the better land. Live for the better life. Tua nahinkho nadinmun sanga phajo nachan ding ahitai. Leiset a hi aphajo channa dinga koimacha aimut soh lou. Tua upa ho, atehse akon kon ho, khonunga hoi thim a hung ngai le, akon, akon he e. Koi cha ni nge chu khu, ati nalai chu na. La, atho jong jao lou chu. Alu themkhat beh an kaisang chu. Tua upa ho jong, ajinei so jong hi, nunga khat toh basa toh val akam tam jing beh tan ve. Sei dia ho chu. Chubanga kamtam nu chu, nunga nu atin toh tehsepi khat ahung tou a le, aimu pan kit jeng e. Alunglut poi ti nei chu. La, gollhang lai toh na kikhel jong khu, itopi masat nu khu akisuh le, ilunghang e. Touna tha sem u te, touna tha sem u te, touna kisuh e tha khel u te, ti le, itopi nu akisuh le, lunghang e chu. Ipi dung khel ma khel na tho ko. Phel se ta chu, phel se ta chu. Mi asan lou a le, mu la to sa pa ipi, kihon ipi to sa sa. Ahivanga itopi nu kisuh lou a le, ata be he khel lou te, khel lou te, khel lou. Yeah, that's it. Enough. Enough. Jisu he. Change for the better. Kikhelna kiti hi thil dang ahipoi. Tua sanga hoijo khat nachan ding jeh a chu Pathen in. Leave it for the better. Hiche sanga phajo dingin kikhel in tina ahi. Hallelujah, Pathen thangvah in. Hichun, nunga gol, nunga mi, nunga mi pa te ho chu chu. Abraham in Pathen atahsan a chu. Leave, ati. Dalha. Change of attachment. Hichu chang 1 B na ahi. Chang 1 C na chun, your ati ipi ham, change of ownership. Hallelujah. Anei kikhel ahi, hallelujah. Your. Thil jouse anei um ahi. Gam jong anei um in, in jong anei um in, mi jong anei pang teng le koima chan alona ji lou hi. Kaloinu kong dai tau, nalhu pah ding. Na? Kei vang kaji hi ka it dan hi, mi sot tah tah khut atuh jong kaphal lou e. Salam nabol thei, sot tah tah natuh lou ding. Khuti lou lou huisal kamut ding. Ya the. Sang ya chu ka it ding. Akhu ya Pathen in manlu tai so hi. Ipi a ownership kiti hi ichan thei ham. Pathen in, leave your and join mine. Amasa nanga ho dalha la, kei a ho kilai tina ahi chu, hallelujah. Leave your and take mine. Kei a kilai, amaho dalha. Ahi chu kei a hin amaho sa hoi jo hi. Pathen thangvah in. Leiset chunga kathil mu ho hi, apha cheh cheh kamu ahi. Kaseipeh lou ding, bol a sol a apha cheh cheh mu. Mun khat a kathusei na kasei in, mi tamtah sum ahol in sum amu poi. Kei vang, kipana thupha kahung sei a, Pathen lhacha ka Jesu Christa nung kajui phat in, sum in eihol e kati. Ahoi pen sum in eihol. Achan eihol. Vaton in eihol. Bong hoi hoi pu kei kaum nai ti. Hallelujah. Pathen thangvah in um hen, ipi a kasei ham. Ve, Jesu na najui ahile, apha jouse nanung ajui ding. Psalm 23 verse 6 a, "Surely goodness and mercy shall follow you. Follow me all the days of my life." Phatna le hepina thon lou hela, kahinkho lung geiya eijui ding ahi. Pathen thangvah in um hen. Hallelujah. Hilou ham. Yes, Abraham, Pathen chun Abraham hi aphajo achan ding ahe jeh a chu, "Leave your and take mine." Nanga ho dalha lang kei a kilai tina ahi, Pathen thangvah in um hen. Thil hi apha jouse hi hoiya um, Pathen a um in ahi. Hichun Pathen anei teng le, apha jouse nachan ding ahi. Apha jouse namu ding ahi. Apha jouse nalal ding ahi. Sum le, Leimakong jong kavet nai le. Tunia, damthei a, achate toh kipah tah a um ho kavet nai le, ahou ho ahipoi. Jingkah nilhah Pakai toh kihou thei ho ahi. Sum hi be. In nom a chen tup hih uvin, asunga nomtah a nachen ding tup in. In nom a mi tamtah cheng a, asung nom lou ahi. Chusang chun, in nom mo tah cheng hen lang, asung nom le kati nahi. Amen. Numei ahoi ahoi, hoilou tah hinkho mang sanga chu, ahoi ahoi mo, hinkho phatah a mangnu chu, ojat um jo nahi. Solal bung 3 chang 1. Pathen thangvah in. Hia chu change of ownership. Thil kiti hi eia, nanga kiti um soh kei ahi, nang ji kei ji um ahi. Tu najinu chu mi khat in hapta khat neimansan tile koi napeh ding. Pate nang hapta lou, naloinu min hapta khat man ding hung thum le. Numei la kamu jou tapon, naloinu chomcha khat neimansan tile, alhoh pah ding. Hena. Koima chan um lou e. Naji hi mi dia naphal lou e. Mi toh gari a tou dia naphal lou e. Kei jong car katou in, hechong in kaloinu in, car khat in kipui in, kei a driver a kapan e. Ahivanga hiche car a khun helou le, amalang seat khu, ong jongle, numei kiti katousah lou e, kaloinu seat e. Kave Moreh a pat a kahung le, lasa khat kale, kanaote ho khat hi, kahung kilhon lhon e keini sese. Boi, a front langa khu thil jouse kahetna, min angaina nung langa thil akoi a, anung lang khu ong lou hela koi in, kei chun amalanga thil kahetna, anung langa chu amanu katousah ahi. He o, nung lang sanga chu, ama chu, amalang chu le kilu lou hi chu, lu sum lou chu. Hiche na u seat ahi kati. Kaji kahou ahipon, Pathen kave ahi. Hallelujah. Solal a kaji kahi, koimacha kikum thei lou ding ahi. Solal chapter 3 verse 1. Hethem tau. Amen. Hitabanga Pathen jong chun, ama le nang kikah ahi, sum jong akoi thei lou, imacha koi thei lou ahi. Hallelujah, Pathen thangvah in um hen. Ahi chu Pathen hi, thang, eiho banga, jealous God. Pathen jong chun ichunga hi, vohjang natna, itna, ahilou le, iti kisei da, jealous kiti kisei da. Ichunga hi, thangtomna nei, Pathen thangvah in um hen. Gollhang khat adongmanu toh chun kivop le chun, adongmapa chun achunga lungna jeng ding, navet dan kisuh lou ding. Amit chang chu thal chang soh le nakap ding petpet na. Lam asoh thei lou jeh thu. Ei jong gollhang la ikap nom a tama tam chu, upa em lou a kikap lou. Hiche chun, leave your people, namite dalhan nati, namite dalhan lang, kamite join bol in tina ahi, hallelujah. Tuni nungah ho, gollhang ho, nami koi ham, na u koi ham, nasopi, naloi phapen koi ham. Hiche question hoitah. Leave your and join mine. Keiya ho join bol in lang, nanga ho dalhan. Ipi ham tile, Chaldea gam a cheng chu milim ho hi. Tunin Leimakhong hi kavet teng le, la kalainatna khat um in ahi. Lhagao mina kavet teng le kalainatna dang ahipoi. I dukan bol ho le, Meitei dukan kibang gam ta. Kol dukan le ho dukan kibang ahi. Kol dukan a khaini kijoh in, ju kijoh in, ram kijoh in, triple X kijoh ding ahi. One sided Christian dukan a ipi kijoh da. Gospel kijoh ding ahi. Apha pha kijoh ding ahi. Society, community a neh thei, acceptable ho kijoh ding ahi. Nang na pengthah le bol a na dukan pengthah lou. Nang na pengthah le bol a na office kikhel lou. Hiche hi kikhel kiti hi tahsan chate dinga option ahipoi, it is a must. Kikhel teitei ding. Hallelujah. Hijeh chun leave your change of ownership. Ibola tuna ownership thu kasei ham? Ajeh chu Bible hi vele chun man kipe ki society tave ho. Revelation 5:9 kho ve nai le, ipi asei ham? Nangman chitin namtin phungtin paotin paotanga kona mihem nam jouse hi nathisan a Pathen a dia nachohdoh ahitai. Bought for God. Pathen a dia nachohdoh. Pathen thangvah in um hen. Dina. Pathen a dia kichohdoh ahi ve tuni. Kachunga hi aneipa. Tuni jong ka sandal, ka toka, ka sangkhol chunga hi kei thunei nei, ahi chu man kape. Hiche ka hari jong hi kanopna ma, kanop le kasut ding, kanop le lai kakoi ding. Koiha kachunga thunei. Oi pu bol hen, pao hen, ka pung ahi. Ka chapel jong ka le le ka thu ahi. Oi pu na chapel bol dan ka dei poi, na ngai poi kei ahi. Hallelujah. Ka loinu ho bazar ka koi ka chi chu mi hon. Manipur chondan ahi poi, Manipur chondan ahi poi, Solal chondan ahi. Tua ka chunga thu nei di. Tua chan thu nei lou. Amen. Eiho adeh deh hi man kikhum hi chu. Tata man kikhum hi chu. Ka pu te ho ka na jinu vei ti ja vei mi ho jousen. Iwala na loinu na tha go na, ka tha go na i poi. Aman atam tam toh imacha bol thei. Aman le cha lou akitoh poi. An ho la thep lou, malcha me go la thep lou, bu ho la la ka ka jin. Aman le jou som a la ka pu te. Tua ka vo hi jou khat man jong a le hi lai ati la. He ha, jou som a le ti le thi mai thei. Na? Tuna ka man tam ka ke chu Pathen ta va nung. Na man hom lou hi Christian ho gel in. I man o tama tama hi. Gol ho, na man tam hi. Mi man tam nei. Mi khat ni khat a hung in ka kom oi pu. Mi man tam ta nahi. Eiho nam a dinga mi man tam loi ta nahi. Na sei khel hi be, na sei khai ka ti. Ka man hi thil hom dang. Calvary a Pathen chapa thisan a kichodoh ka hi. Sana dangka man thei, mang thei chi a kichodoh ka hi poi. Mang thei lou chi, Pathen, chonsetna nei lou, chonsetna bol thei lou, chonsetna himhim a lunga gel kha lou pa, thisan thengsel a chu kichodoh pa ka hi, mi man tam ka hi, na sei khai. Adang vang ka hin, chi vang chu na sei hoi mong mong ka ti. Kei vang mi man lhom ka hi, ti jouse na khut dam bou. Na man tam na kihet lou jeh a, du na sa thi ding kho na sa lou, me na sa thi ding kho na sa lou. Na du du na ne a, malcha pho va na kivah a, kham na thei pho na ne a, na hinkho na man ipi jeh ham, you don't know who you are. Yes, Bible. Don't you know? Na het lou ham, Paul in asei chu. Na het lou ham, na man tam na kihet lou ti ne. Man tam na na. Man lhom lou nupi ho. Vaichan mana kisei neo neo va va le le amau le le ngailu. Kei leiset kanga mi vaicha loi ta kahi. DM College ka kai lai a pocket money hi makhai asang pen. Makhai kiti hi amin amin a ka ngainom loi ta. Tuchan gei ka lungset nalai. Hiai pa makhai ka lungset behseh a offering hung kidon teng le makhai vang ka pe ngam lou. Alhom vanga makhai a hung seilin kahi a ka lungmo asit jing. Tulai chapang makhai hung dei talou. Adei lou vanga college ka kai lai chu makhai hi ka loi phapi nei chu. Ka cho lou chu pia mangan chan khu ka cho. Akijan lou mangan chan ka bol a numei alang jep jep ka ga se kiti na le chu. Da se. Akijan da sunga jong pang, ne thei a jong pang. Multiple purpose. Nop da. Kai koi koi mara si uno lo ken ka kihe ja ka nop nom ka sa. Ka loi mi lungdong ji dang hi lungkham ji na he ta. Ei lungkham college a hung kikai ngap lou. Hallelujah. Amen. Ni ho ta ki lungkham ji. I bang man tam. Amen. Adam Joseph ta man tam kihet lou chu la. Ahung man a chu thei ka ne cha chu, "Where are you?" Question number one chu, "Where are you?" Leiset chunga thudoh masapen hi chu chu ahi ne. Imacha ka het lou va ka man tam vang ka kihet ahi. Guwahati a ka kiman chun gollhang khat in, "Oja pu, thil khat ka dong nom e," ti. "Ipi ham?" "Khat seh seh nei dong hih in, na dong nom chun nei dong in. Aboncha vang ka donbut lou ding, ka het ama le ka donbut ding," kati. Ahi, Adam le Eve khu asem masapen ahin, acha masapen chu Cain le Abel ahi katin, aban le peng lou ahin, ajite hoiya la ham. Ken kasei chu ama koma, kei jong kahe poi, moupuina kajao poi. Ichan gei a nangol ham boi, tuna kei kalungdonna pen tah hi. Kei Pathen jong hilou, I am not worthy to ask that sort of questions. Hitabang question dohna ding alhing lou kei. Kei imacha helou khat, donbut theilou ding thil khat neidoh kiti hi, nangol val e kati. MA dingin, you are not fit at all to be MA kati. MA ding nangol le kati. Kei Pathen jong hilou. Hiche lai khang a pi jong hilou khat. Adam le Eve jineina jong mu lou khat. Cain le Abel ji mopuina jao lou khat, mopui thu nei doh kiti chu. You are so fool to ask that foolish question. Ei tho so bang chu ka thip kit chu ke. Mi angol angol dungjui a donbut ji vang ka het. Ahile Pathen in nahi nati kho thei a, hoi pa kho kho a hon lai long a kho tu ham. Adang ne ding a phal a, lai a pa chu bol a phal lam. A phal lou pa kidoh in kei ka jao e. Hichu chu solal chihna. Ijakai ka he poi kati pa hi ka chihna hi. Helou hela ke he sai, a he pon, angolna phondoh. Hinglou kichih sa. Ken leiset chunga vet ha kasa, numei ahoi, ahoi mo hung kihoisa ho vang, ka khosi ahi ka. Ka kijumsona khat um e ka golhan lai. Petromax noiya nungah khat hi, Kol langa tanakha pi ho kinu ken angou kaisa. Ka gal ve nai la jinga le ka jong ka jih chai soh kei ta ka loi ho, amin ka jih la min jong ahet uva, address agam jong ahet uva. Aboncha nal ta ka thep na jouse jan khovah kei ka pu da letter jong ka jih chai ta. Jingkah letter choma koma handing over bol da ka chi le. Amai ni kiphit lha toh kituh chen. Jan la hoina jouse chu beauty in the night in hi ta chu. Ken ka dei chu beauty in the morning, at the morning hu ka dei chu. Mi khat in ei seipi chu ka pute khon solar nungah na he lai le nilhah le hel hi, jan le be hi in. Jingkah matah a mit sem pet khun ve na ti chu. Hallelujah. Ang thom doh a me khat jong ngai lou, amai jong phet lou lai hoinu vang chu, a chop le mat thu na ti jiu chu. Hiche lom lom chu ka bol lou pi chu. I ngai lou na i nei seipi, jui jong ka jui de lou. Yes, tunin. Laman tam kihen in change of ownership. Tunin na tahsan a ahile, tahsan chate hi manlutah Jesu Christa thisan a kilhatdoh na hin, hiche na value toh kilom in hingin ti pa hi Abraham koma ahile. Leave your people. Na mi masate, na tahsan masanga na kivoppi mi ho chu, na nehkhom, na donkhompi ho chu, forget about them. Ahi jong amaho khu ken mi a jong kasim lou ahi, mi leu mi ngol a kakoi ahitai, amaho khu kei mite poi, thilha hote ahiuvin, isot a chu nang kibang thei nei poi, come out, hung doh in tina ahi. Hallelujah. Amen. Icha ho jong hi achingdom toh kivop le kipah chu. Ichapa jong khu mobile a kihoupi nu khu iga mudoh a hoi thim a le boi, Pathen kihoupi ta boi kiti chu. A kihoupi nu kakisoh le, kei nga ta, kana bai chu jan ko, kei ta ma ko. Te te liu chu. Kana bil le sun sun na ha. Kiti je. So, a kihoupi nu kakisoh le boi, hoi la mai ong. Iti mai, hallelujah. Na, kihoupi pa chu kive chu, kihoupi nu chu kive chu, hallelujah. Ichate ma kivoppi, ahung hel, numei ho ding hi, nupi ho jong hi, achalak tho ve. Gollhang hoi thim a kho lai le, na le boi, na hui sa boi, si boi bol ta, na hui sa boi, cha sun pi ta. In tong langa kakoi jan la, kacho thei tui, tui pa chu, tui pa chu na ya ham, na ya na, ne ne, a tui pa chu. Ikisa oi o. Kei pa ka kholai le na tui pa kisu kha lou e. Kei a ka ha ja pen in na u pa hi chatam cha jong len pu doh. I so jouse pu chu tua ka loinu la pu lai chu. Tua hi la mana tui jouse he se la kei pu thi mai pi. Ka chate ja lou cha khat. Ka gu lal lhon ahitai. Ka gol lai ka neh lou jouse tua ka nehpi na phu lai. Ipi ipi ei neh sa itam chapa ka hi. Jat jat nan pu doi. Ni khat a neh thei khat ei neh sa jong chu. Packet ka vet na le voi a no 350 hi. Packet neo cha khat. Chapa, icha ka geldoh chu adam lou pi chu. Ma, ka gollhang lai ka kholai len ho chu ka geldoh. Chatam cha jong le na vo hung in pu don jo. Tui khon, tui dam khon khat be pe ta mi hung kholai leng a, ha, ha, hung kholai leng. Jong chu ha ha hi nalai. Kipa lou dan dan. Muthana ka khulai le na nu chu hung khu ai chu. Ka tou sot thim dia chu. Ta. Ala kem ka, nanu kha damlou ham kati le ipi di nange, kikhen lhon tan ti na khu. Tia chu ka en tau kit e. Tia khu solar pung jat tam ta. Age he pung 10 boi nalai kati. Chi jeng tang ati. Cha pa na va chi te si pi eng ho na 12 chan ka tou te ka tou. Mi pha kai lou chu piang. Tua kai kiphat bang ahi. Hia chu anei kikhel tina ahi, Pathen thangvah in na. Hia koi a nahi, na mantam ahi, thisan a kichodoh nahin, na man toh kitoh in hingin. Sum jong hi tam poi le chingthei tah kiche jeng chu. Sum ngai poi le kimo len len ve ta na. I sum ngai mai, nem phe na sang 10 ngai po le vang, i sakau jong khu, ba sai to vai le, kichel tho ki va le. Johan han ni ko dam ni pu ta me ti na su. Che kha loi pu le kyo mo lo su ya ho le. Ko. Numei ho chu chu la. Ajipa kichu ma ajipa ho ya. Ajipa po sa sa na. Ato na ma ta ma le. Numei ho hoi ta ho ko la. Apa ve ni pina ma ve tu san de bu no ho te. Kate mama pa lunghang hi to kiam kana bu ya chu. La. Ava lo sang lo. Apo ngai ngai kipo le le pa khu. Ang kilung le ai le. Bu min tang. Bu se se ho ho kana na ba e, kana na ba e. Ipi am, thil kiti chu aman kive chu, hallelujah. Hallelujah. Na man atam ai le, phatah a na kive. Na man lhom a mi na he nai le, phatah a na ho. Hia hi, numei tamtah in aji acha hi. Ajipa hi, a income, a salary, a tolom a vet pa chu dihlou ahi chu. Pathen in mi avet dan chu chuchu lou ahi. Pathen in mi hi, amantam hi, ahet ahi, ahi chu asempa. Hia hi, ken New Testament a ka thilmu khat nei ka loi ho koma mi atamjo khat chu, God never treat you as a sinner. Chonse tabang treat eibol poi hoi. Treat like a child, treat like a king. Leng tabanga, acha mong mong tabanga Pathen in tuni chan geiya hi chonse le jong treat nabol ahi. Hichu chu seipi lou a mi tamtah in Pathen amu thei lou ahi. Na? Tua jong beta i phatmo le langa Pathen in the best treatment eipeh nalai. Nisa eiva pe, lha eiva pia, hui anunsa, ineh chah diu Pathen in aphat phat cha leiya kona asodoh sa, isoi ve lai le, still he treat like a child. Achate tabanga treat eibol u ahi Pathen thangvah in. Na kipah lou? Hia kipah la kidim ahi. Point lina chun. Hichea chu ownership kiti pa hi athupi ahi. Abana chun, leave your country. Gam khat amin phat tah in, leave your country. Na gam lha lang, keiman katepna gam khu jon in tina ahi. Country ni um e, promised land versus na land of idolatry, milim houna gam le Pathen in atepna gam chu ati ahi. Hichun, milim houna gam dalhan lang, keiman katepna gam a dingin kigon tina ahi. Pathen thangvah in, ipi ham chu. Change of place chu, ken hitin kajih in, change of citizenship. Citizen apoimo chu, tua kei Indian citizen kahi. Burma kache teng le kalung kipah lou chu. Burma kache teng kakichat chu ahi chu, Burma gam mi kahi lou jeh a chu. Kol mi kachena, kathupi kabol a, tu chunga utong jang tong ahi ta. Kol gam mi umdan dan a chu kaum chu. Kei chu la Kol pao themkhat beh kahe chu, utong jang pa chu pura he lou chu. Ei chu la ve thamin cha mi bila, ve tuam le, ti ho bep chu kihe chu. Ma hu si bula. Belou le, ti ho chu kihe chu. No, he hi ve ta chu. No, ta chu, he lou pao. Kha ga va hi mo ka ba hi ni. Ma hu si bula, kiti a jana he te ta chu. A kham kham a ka tho to ho chu mo hin. Oi pu Kol gam a na pin kha, Kol gam mi nei hin. Na tho to kham kham ho hi accurate he ti chu. Kei chu ka tho nga lai le, kiche cha na tho di ho, kisa ho kai kit chu. Hia chu Kol gam mi a kilou a chu Kol pao a kipa va, Kol thupi kikhu a, Kol ni chen vanga i sunga neh cheng dih lou chu. Kol police ani mu ai le, i heartbeat jouse cha vai ji. Ai Kol mi kai lou dih chu. Hia hi tuna hi nachenna gam iba, foreigner tobanga, Pathen hou jong hi gamdang mi tobang nakigel ham? Pa insung mi nahi chu la, Pathen gam mi nahi chu la. Change of citizen. Ephesi bung 2 chang 19 a chun, tila nagamla nauvin tuvangin, tahsan na jal in, Christa Jesu vangin, i Pakai Jesu vangin, Pathen mite insung khat nahi tauve, koi ham Pathen insung mite, Israel te toh insung khat nahi tauve. Hallelujah. Citizen hi apoimo. Tua jong Aadhaar card neilou boi ahi. Aadhaar card jong ha boipi ve gam in, Aadhaar card hi six train ahi tai tia. Thu hi la mi tamtah suboi jong um ahi, houbung tamtah boi ahi. La, mi khat ding ding chun oi pu adang jong kalungdong e. Mit a kap tah hung kaha jin mo ahi. Na mit a kap lou na toh kap dam. Leiset chunga ineo a pat a lim kile a imit jao soh kei jing. Ita mit pe hela camera, mit a cover he tina ya kha ang. Thumbprint mi jouse kibang atam. Thumbprint jong kibang, min jong kibang, address jong kibang tamtah ahi. Ibola mit alau ham, mit kisese, solal mit hi vannoi leiset a, million, trillion ijat a pen vanga, solal mit tabang hi koimacha neilou, which is unique. Pathen in mi khat khat asem hi, ilim kibang he ho jongle, imit u hi khatcha kibang lou. Hichong chu Pathen loupina. Pathen loupina chu kichat na, hiche camera kilah mana, kiphele va um ngai ong kati. Hallelujah. Among mong a, lungsetna khang, saved by grace, Christa thisan a lhatdam changte, lim kilah a, huhhingna man thei ahile, he khat camera hat vale kati. Akhuti camera khat kilah tin, mi jouse van damuna din van kap chop chop ta ta hin. Namit don, namit don, phat, ta van nalut lou dei ta. Phat, nalut lou dei ta. Phat, a kisai nai ta, ti ti. Hetna lhahsamna, education ilou a lut louna, van chihna ilou a lut lou pa hi boina. Nai ta. Aadhaar card hi problem ahipoi, government issue problem ahipoi, government ruling problem hilou ahi. Tuni India government noiya kaum hi, leiset mihemte mu ahi, identity card kasem, leiset a kachena lai jeh hin, kathi tengle, isol jouse, aboncha thi ahi. Vangam identity card hi, mi pengthah tahsan chate nanei e. Hichu koiman asuse thei talou ahi, hallelujah. Ahat dan chu tua hi ne, Pathen taopa naman. Huhhingna suse thei ding hi, Jesu dang khat aum le suse thei ding ahin, Jesu achungnung pen pan, aphudoh huhhingna koiman asuse thei lou. Pakai Jesun asei chu la, kakhut a hung lut tapou chu, kakhut a kona koiman achuhdoh jou talou ding. Pathen khut a um kahinkho hi, min achuhdoh jou le Pathen khut chu ahat poi kati ding. Wa Pathen khut keh lha lou dinga. Pathen ti dan, kung fu them ho, keiho khoa pai hong khu, sum atu to ta na le, kakhut thing va kakitho va khu kakeh jou hih ve, song a khat le keh pa khu. Namu nom van. Kung fu them pa khut sese mi achal kha le, ameh li thei chu. Keiho kham kham a kajinu ho be, kachate ho kameh a le, kham kham a chate ngai chu. Pathen khut a koi chu na le, lungkham lou ding. Vangam mi, citizen. Airport a hi kimuto teng le, I card jong kive chu na. I citizen jong hi atha thupi chu. Vanleng a iga leng la, airport a kihou ji le chu. Hello, hello. By the way, what's your good name? From where are you? Kiti hi kihou a chu. Imi jong ga, hello. Kahe kola kache che le, kola toh kabah ta chu. Tila chu min hello, tile kihou ngen, tin, kijoi kei du ve chu na. Tao South India ho la che teng le khun. Foreign a che teng le chun hello mai mai chu, namit jong jao ngai chu, hello ti ngai chu na. Hello. By the way, what's your good name? Gasei ngai chu. Hia chu, America kona hung ho, min akichat chu, aja chu. Passport jong asei uva le, American passport chu world in respected passport chu. Passport chu che America passport chu, min akichat chu, ipi ham tile American citizen chu highly regarded chu. Hia Paul in amat uva chu, "I am the Roman citizen." Roman mi kahi ti asei doh phat, aman ho jouse kithing ahi chu, kichat ahi chu. Paul in mi ching ahi chu. Agam mi manchahna ding phat, let phat ahe na, neo phat ahe chu. Christian iman a chu, min chu idonsah jong le. Ai, ba kilo da, Pakai ta, don diu. I Christian hina po lo de. Don't you know that I'm a Christian? Why you treat me like a fool? You know that I am a man from heaven. Van gam a hung kahi ne lo, mi tia le, mi ho chun, "Sepai kati van gam a hung til kya ki." Chule apha pen ta khat ko airport la ding a, hoi ana ma hung chule. Manipur a hung kahi ti le vang koima chan eimu, eimu sang lou chu. Lungset tah in railway station la airport a ti le Manipur a hung kahi vang sei to hi be min na tha de na lo la me de. Bihari ho de Manipur mi amu da lai tau chu la. Na, apa pen ta chu, "I came from America," ti le chu min na jai. Na. Jisu na sei thei lou le, "I came from somewhere in India." Apa pen le chu. I address min ahet le boi. Manipur mi kei ko na sa nei jan. Ya ka gel gel ya. Abraham nangma nei tahsan jeh chu nang vang, Chaldea gam a na hinkho na man ni ka nom tapoi. I want to keep you in a better place. Mun phajo ka puilut ding nahi, hichun mun phalou pai da ta ti le. Pathen thangvah in. July ta chun promotion ati nahi. Hia chu, tunia tahsan chate, Christian hina Pathen le channa itoh jong, kipah tah a itoh diu jingkah kasei bang, ajeh chu, eiho hi, mo citizenship ni nga vai poi, van gam a chen theina, van mi hina citizen, Lamka lang ho khun van mi kiti khat aum uvin, apon kang a sing sandal jong but lou keng kiva chi uvin, so koi le, van mi a kita pouve, sandal ibang anu mai chi dalha keng kiva vai le, van mi a pon ho be ki. Van mi ho chu ching ding ahi. Van mi chu ngol lou ding ahi. Pathen chu chihna Pathen ahi, chihna bulpi ahi, ngol lou ding ahi. Ken kasei kei lekha helou, lekha themlou, BA jong chailou, village boy kahi. Na, iti dan a keini kihilsah u ham kati. Delhi a kacha chu kasei. Na kisuh nau le keini kou diu ham. Tuni chan ga eimi lah a, Tongkhoyang ho loi, keiho loi, Haothang ho loi, mingol ho kakichep thei nalai uve, angol atam nalai ti le. Hala? BD, MTh tamtah um a ibola man lou a na um ham. Na jaosel ham. Ti ngam kai chu kei. Ahi chu Pathen in degree avet lou ahi, Pathen avet le thisan avet ahi, hallelujah. Na thisan avet ahi. Eiho mo thisan inei lou ahi. Calvary a, athisan sopa, thisan pui tauvin ahi. Hia chu Pathen eiho, Pathen cha ti di ho kiphatlam talou ahi. Ipi avet a kiphatlam lou ham. Achapa thisan jal a, eiho hi Pathen cha hi eichan tah jeh u chun. Mo gam a kichai dinga Pathen eidei lou ahi. Hia chu change of citizenship. Gam kikhelna inei tah jeh uvin Pathen thangvah in um hen. Aban chu vele chun, na gam leiset ati bana chun, na phung na cha, na phung ingailu le vang ahi, na phung kikhel lam ahet lou. Lou. Eo, tulai ko hi, i setting se na pa ho i dang, da boi lou e mai se na. Ken setting na se no mo mo le ken ho na set vin ka di. Adam ko vai se su ke di ho ka di. To ani ding pa le mai pa ai ta lou koi na ne dam ka di. Lou. Eo phung eo, i setting se na da ka boi kha u che. Kei a la ngai tha dia, hoi la ngai tha dia, ti ken tha dia ni ne lou, kei comment tha u. Amen. Hello? Evan upat neo lou thu isei chu, Pathen in upat neo lou ve lou. Jacob ibola lhanam, ibola Esau pai lou ham. Aphung achang, a upat akijo da, Esau lou. Pathen gaosap jang a, Jacob tahsan na nei pa, phatthei boh jang, hallelujah. Hallelujah. Na phung kikhel ta chu la. Na phung na chang dalha na thi chi pi sem. Change of fellowship. Na mite, na phung na cha ho avang hin, leave your people tia kisei masa ho avang hin, na phung na cha ho kiti nei. Cha pa ba leave your people, na mite ti masa. Na mite ba na your families. Ya, hilai a hin na phung na chang ati le, phung ngailu te chu na kitoh to vin. Ahivang a sap pa vang chu your people na mite ti. Hilai chun change of relationship ahilou le, change of fellowship. Ya chu kiloikhompi ahilou le, insung mi na mi kikhelna um in ahi, Pathen thangvah in um hen. Pathen mi kahi ti jouse khut dam ute, Pathen mi kahi. Nadom ngam lou le boi de, Pathen mi kahi, ti ho sin khut lam u te. Pathen mi nahi lou va le thilha mi nahi dan te. Hallelujah. Tuma jang jep chun, Kangpokpi a kona ring ahung in, He pa, ka da val behseh jeng e, nungah khat a oi ana na jing in kei eingoh ve, kei hi kaosen e ati ve. Koi nasei ham kati le mi nahi ti chu nasei ti. Kangpokpi ho nasei hi nge ti, ahelou ho nasei ahi, Pathen in kaose asem poi. Na min ipi ham ti le eiho min hi kiti chu. Na pa le na nun ngai ta, na min avoi ti ta, na kaose nasoh am? Ahile kaose, thilha ho, mi su kaose asoh thei le, thilha ho hat val jeng ta chu la. Thilha kiti chu na jouse ahi, mi leiset chunga hi Pathen in kaose asem lou ahi. Mihem asem e ti kimu ahi, Pathen in thilha asem lou ahi. Thilha tiu hi, thilha ahipoi, vantil ahi, vantil kipal ho ahi, fallen angels. Hiche ho chun Pathen melma suhthu ahi. Hiche ho chun na min a, ka min a, natoh ahi. Ahitia Satan in ama min a natoh lou ahi. Dong tau Satan khu. Pakai Jesu na min adoh chu, what's your good name? Na min ipi ham? By the way, what's your name? Na min ipi ham tia, thilha pa doh a chu. Ka min, my name is Legion. Ti chu Legion kiti chu min ahipoi. Bible thiem hon asei le, 1000 is equal to one legion atiu. Legion khat hi 6000 ahi tina ahi. Mihem khat sunga lhagao 6000 cheng ho chu amin u hi Legion atiu, Satan in Legion kiti hi Satan min ahipon ahi. A number chu aseina ahi, amin a ima ahi. Hijeh chun Satan mi ahipouve, Pathen mi ahi. Ahile Jesu katahsan e tiu sin khut dom u te, Jesu tahsan kahi. Hallelujah. Sangtan dom u te, jasa pou te, Pakai katahsan e, Jesu katahsan e. Kahuhhing pu ahi. Kei chuna thi hi, kei lhatna thi hi, athisan a eichohdoh ahi. Kanom e tiu sin khut dom u te, hangsan tan dom u te. Pathen tah, loupina chang ta. Ibola Pathen mi soh thei ham? Eiho thahatna ahipoi, eiho thilbol thei vang ahipoi. Ama athisan ilou hela eiho dinga soh ahi. Achoh ahi, hijeh chun. Ami, leave your people. Kami nahitai. Milen nahitai, mineo nahitapoi Abraham. Pathen helou ho lah a nachen thei talou ding ahi. Namite dalhan lang keima mi nahitai, tina ahi, hallelujah. Hijeh chun change of relationship ahilouleh change of relative. Pakai Jesu Christa sopi hi adoh u chu la. Matthew, ivet nai le, bung 12 chang 15, Jerusalem temple a thu ahil lai a, anu le sopi ho ahung a, Pakai Jesu ho lam a synagogue a thu ana hil in ahi. Temple a thu ahil chai chun mi ho, Pakai, nanu le nasopi ho nahol e, ati le, ken sopi le nu le pa kanei poi, kanu le kapa chu koi ham? Vana um kapa lunglam bolnu bolpa chu kasopinu, kanu kapa ahi, ikhut beng te. Hallelujah. Pa lunglam chu ipi ham tia doh kit uva ahile, pa lunglam chu ahin solpa tahsan ahi. Atahsan jousen nunung teng le ti, thokitna Pakai na thokit ding hi pa lunglam ahi. Pathen thangvah in. Jesu Christa tahsan chu pa lunglam. Hiche chu lungsetna Pathen in leiset mihem a kona, chonset ahina a kona, Pathen mi hina relationship akhel ahi, Pathen thangvah in. Amen. Tua jong hi nang va hi, kasei lilal khat aumin Pathen in, ken kei thahatna hilou vang sotna thi ding ahitan. Kasei lilal hi phung le chang a, ikihou jing pau, phungkhop ibol jing pau hi, kasulih jou pon ahi. Pakai Jesu toh kapang lhon in nahon nanom pouvin ahi. Phungkhop kibol thotho. Nulam satha hung kit nalai. Lang la ho tou thang nulam kiti ho hung kit nalai. Kate, leuna ding ngan, leuna ding ngan hi jing. Jesu jao jao a jao lom kit talou chu. Apa na thil ho ivet nai le. Eiho in thisan a kijopna pa hi, ithupi sah dan u chu kasei nai. Tahsan chate hi, ahi nai, tahsa pina thisan pa khat aum nai, lhagao a, Jesu Christa thisan jal a insung khat ihina pau hi, Bible a thupi ahi. Kei kasopinu, vana um kapa lunglam bolpa. Pathen thangvah in. Amen. Jesu Christa sopi koi ham, vana um pa lunglam. Vana um pa lunglam bol ham, ahin sol Jesu Christa tahsan nu tahsan pa chu, pa lunglam abol chai tai. Hallelujah. Latan Pakai chun miracle abol jouse khu ipi asei em, ken kabol e, ken kadamsah e ti khalou khu la, natahsan in nadamsah e ti chu, amen. Tahsan kiti Pathen lunglam, Pathen lunglhaina ahi. Hallelujah. Tunia ve tan ibola, nadammo a nalungneo pai pai ham? Nanat jeh a nalungneo ahipoi, nadammo jeh ahipoi, natahsan lou jeh a nalungneo ahi. Keiho lang ho chu RIMS Hospital a mi khat hai thei talou khat ahungin doctor pan iba stethoscope a khu a oipu aga sukha le dam chop jing e. Lou jong kikap lou lai hi. Angaina khong angai le atahsan val ahai nom jing ahi. Thilha jong pangai poi, Pathen jong pangai poi, atahsan na chun ama suhdam jing. Pathen in tahsan ahi angaichan eiho a kon. Hallelujah. Pastor pa loinu jong hi masang lai jong thi dinga kiging momo jong chu nenem didi hi. Son a kivui ahitai lungthim a. Kei ho vel vel a coffin sunga ijat vei kalut tam kalungthim a. Tuchan gei nei vui lhah thei lou piu hin. Kalungthim a kathi a tahtah kathi lou. Ilunggimna ilungboina ho thil dang ahipoi, tahsan lal jeh hi supi jeh. Hiai tahsanna hi Pathen in relationship Christa a sempa hi adang dang a sem talou ahi, khat a sei ahi, hallelujah. Ibonchauva Jesu Christa sopi hi ding, hi vang ichan gei a thupi tai mo. Tu jong Prime Minister Modi khu napa ham nang kahil le kate, Leimakhong te ho thei jong hi lei ve tau. Tua Prime Minister India ho pa ho de he dam ka pa neo hi. Thu jong kisei su dai ve ta. La. Keiho in koi sum le pai hung hou thim ahile, ikimuto seh le hao ve. Tila o te chu sum anei thim tila o hung pi ve to. He ai ki ho he o. Mot mula ho koi kihou seh le hao ve to. Jesu sum kanei tai, Jesu angai poi, Pathen angai poi ti nei to. Oi pu ho ai ki ho he o. Sa te ni pau di da na la chu so sei sei. Ho a na chi ho he o. Long. Pau lit da chu kati. Bia, mi hao khat toh kihet, mi le mi le khat toh. Themcha khat na phung a kiba ji ham, na nam a kiba ji ham. Ahilou le achanu khat na toupha ji ham. Ahilou le ama family member khat chu na tu a ham. Ahilou le na gam ham khat ji a jong chu nasatah a na kithangat ahile, Pathen toh na kisopitna pa chu thupi ahi. Hallelujah. Anop tauve. Hijeh chun kachai ding ti olmo uvin. Sagina chu vela che, cha hi. Na insung mite, ati chu relative kasei tan tua hi. Go to the land I will show you. Chen, keiman vetsahna ding gam khat kanei, hiche gam chu chen ati chu. Kahin vetsah ding ahi. I will show you. Pathen thangvah in umhen. Kahinkho hi, kathilmu ho hi, kavet le, sol le le bol doh khat cha umlou hi, Pathen in eivetsah ngen ahi. Pathen in abol kei ve kahi. Pathen chalona ho, Pathen natoh ho hi, ken kabol khat cha umlou kei ave kahi. Hallelujah. Isaiah 49 verse 3 sim a ahile, I will display my splendor in and through you. Nanga kona keiman kaloupina mi kavetsah ding ti Pathen thangvah in. Sita thu kasei le, stomach cancer nupi khat meithai ahin ahin podoh uvin, hopeless ahitai, pura vom jeng ahi. Koiman hiche nu ahing talou ding ahi ti chu confirm jeng u ahi, doctor hon. Oxygen aladoh a podoh tauvin, kahin podoh uve. Ka crusade toh kitoh khan avangpha ne, sita. Sunday morning ahin ahin pouvin, ahin jon thou ahin pou ahi. Ahile, pareng sa kagol in ama ding thei pon, achaten athe uvin, anung langa ding uvin, athe uvin. Taona aban bana kanei ahile, hiche nu kahin phat lai tahen. Achunga khut kangap le, kakhut le alu kahi meisi pah jeng ahile. Kahinkho kamu kha lou. Ipi ti ham kei kalungdong in jong ahelou, Pathen abol ahi. Cancer chu aman reject abol a, asunga cancer hi jouse chu thi dan ahi. Thum vei anung langa leng in akile lhan, ama jong chu akisai jeng in ati, tijat um tah in akisai. Aloi doh uvin katham kit na le, alhu kit in. Kakhut chu akha jen jun jeng in kakhut hi pung ni pung thum hi kakhut hi khai, kham ahi, ma jen jun jeng ahi. Ahivangin nilhah langa chu dam ahitai. Hallelujah. Apet pet na dam a, Kum 3 kum 4 jou a chu kache a chu ahcha lentah khat Pakai min a eipeh. Oi pu, Pathen in eisudam ahi, ahinai, nang neisudam ahipoi, ahinla Pakai in nang namanchah jeh a kei kadam ahi, Pathen kathangvah e tin. Ahcha lentah khat in posan, kaji kachate toh kanom. Chule chun, eisudam hilou, ahcha nea kipang ahi chu. Kiton dan chu maimai nei so. Itobang a pha hi hoi a kimu ding tam kati chu. Taovang ka in a, kon khat nao nei thei lou kitaopi ho. Sampi nei sem e ta khat bai jong cha mai chol jeng ahi, jan baro an po vai. Thanglun a kitin. Chuni jan a pa koima chan a hing dinga koi talou mi. Masang jep a jong cha mai. Pasal iti kisei da mi lou char khat jong hin tin. Min eibum e tin, visionary ho min nabum e, chuvang hi upai aum poi, lou hithei lou ding tin, kataopi ahi. Chomcha kataopi ahi. Cha tui adon thei, tui jong val thei lou, tui adon thei, bu jong val thei lou, bu aval thei cha chu. Hapta khat sunga kidodoh jing hi, hichepa mama chu hi sampi nasem. Ka in a hung jin taona kanei peh. Pathen jal in adam in ahi. Ken kabol khat cha umlou ahi. Bible asei chu, "I will show you," kavetsah ding, ati sah ding. Tahsan chate thil dang amu lou, nangma thilbol theina namu lou ding, Pathen thilbol theina hi navet ding ahi, Pathen thangvah. Namu ding ahi. Ya, go ati hi, change of direction ahi sopi teho. Mihem in tahsan anei tin, akikhel khan in, ingatna lang kikhel ahi, hallelujah. Amen. Thil khat bol ding, nin kou diu ahi, hoilang kangat nam ve te. Mipi nin kou diu, kei lou ka diu. Nin kou diu sa. Ka fa la ka se. Nin kou. Ati mak sa sa nin kou he. Jang khat ba su de. Okay, nin kou. Jang khat su de de. Nin kou ma sa sa jang khat su. Kou. Ora na kisa kiu ta. Jang khat su de ka ni kisa. Na. Kisa ni ta sa na ni. Jang khat su. Nin kou. Why ko? Ha? Tahsan na nei u chu. Yes, i ko pa ka chu na, kikhel lou ham. Ai la le ko ha, kan tho de, nin ko bo. Ta hung kichu tho ke ta. Ko bo. Ko bo. Ko bo. Pa hi, nunga ho de ko. Ko chu na ka de ko. Ko bo. Ko bo. Oya, peo nei te, chola nei te, ho khasa. Oba. Ya. Tulai Christian chu chu ahi ne. Crusade sa Pathen na kou, Sunday morning sa Pathen na kou. Bible na sim sel le, na kiphat lang, na tao sel le, na kiphat lang, ahivang na ngat na lang na khel lou. Faith changes direction. Direction kikhel le tahsan ahi. Hallelujah. Paul kikhel lou ham? Ha? Kikhel chu la na Paul. Iti kikhel a. Ajo kasei ta chu la, tila mi kana mi that ta kigo pa chun. Akhel a, Pathen langa ngat ta chu la, hallelujah. Tuna tahsan chate, koima i vet dam, i vetna, i ngatna lang hi Pathen hi ding ahi, hallelujah. Ya Pathen thutah sei jouse, Jesu lang nga jouse hi, mi maipha vet lou. Hallelujah. Leng ho mai, milen ho mai, mihao ho mai vetna Pathen thutah asei lou ahi, Pathen langa hon. Amen. Tuna kasei got hi, haosapu nopmo san te. Ti gel gel ho khun imacha seidoh lou. La. Kei kana sai kati nai poi. Paul in asei chu la mi lunglhaina ding kahol a le Pathen la ja kai poi. Houbung a imacha thei lou nau hi ipi ham tile Pathen lang kinga lou, mi ngat u ahi, pastor pa umdan, deacon pa umdan, chowkidar pa umdan, houbung lhacha ho, i vet hi. Amaho chu ngan kati lou chu, na tahsan pa la nga. Hallelujah. Hijeh chun Pathen langa hol hi. Jesu is. Me hung khu tui ahile, i vet khu, i lunglhai khu le. Kikheidoh nom lou chu. Bal me mai me vetna, sot tah mitlha lou a vet chui thei lou chu. Taona i ti met vetna nga mai, mai kikhel lou, bal kikhel lou chu. Hatah mai tao a nga bal le mai tui dih lou chu. Hijeh chun Pathen lam nga a, Pathen loupina, Pathen nasatna, Pathen thahat dan, abol theina, aphatna, alungset angailutna hetchetna, phatecha Pathen lam nga kit u Pathen a kona kiheidoh ngai talou ahi Pathen thangvah. Hallelujah. Change of direction. Hiche chu verse F na nasei ahin, tun point sagi get na kahung lhung ta. Ipi asei em? Go to the land. Amo ko poi, mo chena ti poi. Gam khat a chena ti chu. To the land. Kape na ding gam khu jon tan ati le. Change of destiny. Mihem chun lam i jona, kal i sona, i le hoilang ham kilung teitei. Hallelujah. Ti chu la, kei jong Pathen phatah kahou a, Pathen a katong a, hoilang ham kalung teitei. Hallelujah. Amen. Lam i jona, hoilang ham kilung teitei. Lam ka jona le lai ka tai. Cha ka kisai den tai la. Na pa chara ni kisai den la la chun ka po pi na ge lo. Ka hua le, la ka pha chu na. Hi ka hua chu, Pathen na hou a, soma khat na pe a, taona na mang a, mi sunga thil pha na bol a, missionary na na tu a, Bible le, the moment you start journey, you will reach a destiny. Na lhun na chu khat na be chu, hallelujah. Pathen thangvah na. Ya sa kan ko ba chu. To the land. Change of destiny. Amen. Na tahsan phat na le, kigingmo hih tang, van gam na lut teitei ding chu ahi chu. Pathen lam nga ho, Pathen tahsan ho chu, kigingmo, abe le la kigingmo ngai lou. Na tahsan ngei ngei ahile chun, na lhun na ding chu Canaan gam ahi, Pathen thangvah. Direction chun destiny lut ahi, Pathen thangvah, amen. Go to the land. I will show you, show you kiti ipi tina, vision, change of vision. Ibola, lekha sim chu banga lunglutna, government service bol dinga, ka insunga kei sese lekha sim pai. Thu le lou a, paralyze ka vei a, jou teng le, nasatah a ka hinkho a, bol dinga, ka na thulhuhna jouse ka dalha a, tuna, DM College ka dalha a, IEM a ka lut ham. Thil khat in eikhel e, ka lungmit, ka thilmu hung kikhel e, Pathen thangvah. Amen. Office a chomkhat ka tou ahile sum ka nei. In ka sa ahile chomkhat ka chen a chu. Ahivanga aboncha ka Pathen ahile answer chu Pathen in Solomon a eitilkhou chu. Sola Solomon in leiset chunga thil jouse nei in, kipana nei poi ti chu. Lungkimna nei poi ti chu. Hallelujah. Hiche lungkimna nei ho chu koi ham tile those who please God, Pathen lunglhai ten bou hiche lungkimna chu nei e. Hallelujah. Hia chu college jong ka dei dai poi le ka sim jong adei a ka dei ahi. Officer jong ka dei poi tile min eidam ding ka dei e. Commandant hi min salam jong ka dei e. Secretary la dunga hung dom jong chun sir, sir eiti jong ka dei e. Ahivanga tonsot a khat chai lou ahi. Hallelujah. Ka vision kikhel khat chu leiset thil jouse chomcha khat ahi. Pathen thangvah in. Just temporary, just temporal. Chomcha khat ahi. Hallelujah. I numei ho, oi, a hoi chu la, i khi i dei lai a, i he lai a. Tua khat cha la la di khat cham te lou la. Amai a Japan map, Asia map, Europe map, dimset ta chu. A sol lou da. Hoi na jong sol lou, hat na jong sol lou. Leimakhong a hat pa tuna kimu ta lou. Mo mo, Churachandpur, Touthang la hat pen ti tau te. Churachandpur a phao ko pa, mi na tu khu hei cha, ya lu se ona tha thou te. Leiset a khat cha lou um lou, khat cha sot um lou. Hia chu, I will show you. Gam khat kamusah ding ahi, chen sot ding chu. Ahile thil khat namu ding ahi, ahile tahsa kit chu bung 13 chu veleu chun, namit a namu jouse nagam ding ahi ti chu, hoilai nave diu vele. Namit a namu jouse nagam ding ahi ti, hoilai nave diu ham sei kit pa teu. Namit a namu jouse hi nagam ding ahitai, nachan ding ahi ti, hoilai nave diu ve. Nga ho. Ha, Turom pin man thei lou. Hallelujah. Ipi hoi, hoi na ve de. Positive. Ha? Mission secretary hoi na ve de. Mai lo hoi lo se lo. Ha? Namit in namu jouse chu nagam ding ahi, tile hoiya navet dem kati. Hoi na. Ba nai ti nakal. Bana chu koima cha kaldoh a vet thei lou. Hoi na ve ti. Hoi na se. Ko bua. Sing hi la, a chunga chu Bible sim teitei ding ti pa. Ko bua kaldoh ti. Mun sang a kal ngai chu. Gam lentah mun ahi, koima chan a nem a chen, gam a ve poi vin, asang pen a kaldoh gam a ve. Hallelujah. Tuna eimi ten ibola i thil mu neo ham. The place where we stand is the lowly place, the lowest place ahi ding. Amen. Phuna cha boi boi pia, sum le pai boi boi pia, haosatna pum a ingol a, nehna cha ingol kiti, uicha hon ngolpi kha masa lou chu. Hichea i vision u hi, chao tah kimu lou ahi. Duha hi, Naga leader ho hin, lamkai a pan teng le, khamna thei a dalha, chat chon chat ve dalha, lamkai kai tai, ju thak pa ja di ei. Mayanggi eigi khutta leibani, driver kahi tamin, driver pan ju don lou banga khu, Naga te lamkai hi popo la hinkho sem tup di. Chu lamkai ahile, tila lam jot thei pa, chu lamkai a pan le lam jot thei talou. President la kei chu ben, chairman kei neo. Ken hi ang ka ri chu hi ye, hi hi na ka ri chu, hello ye, na. Hiche chu ipi ham, a vision ahipoi, mitcho ahi. Uicha mit jong aphah lou ahi. Uicha lhoh a koi ipi ham, neh. Vohcha lhoh a ipi ham, neh. Vohcha le uicha hi live to eat. Neh dinga hing. Eo, va chi chi lou. Amen. Pathen abou hen lang. Eiho hi, tuna tekah khat na, Vicky Sema missionary a isol uvin, taona imang uvin, numei jan khat in ngol in taona mang e, eiho hin ipi amu uva, an ngol a tao uva, ipi amu uva, leiset thil sang sang a thupi sang thil amaho thil khat amu hi, tunia kabol hi akichai nai poi, jing teng le aga kamu ding ti chu ahet chu. Meitei natoh hat chu na, cycle chai jong le, workshop chai jong le, abol uva, neocha kipan ahi, ipi amu ham, a workshop ahung len a, Shaktiman, ahilou le man gari, ahilou le National Highway a, chomkhat jou teng le gari tamtah alhaisah ding pa khu min amu masat a, genthei athuh oi. Eiho chu nomsa tah a kipan ding kivot pau hi ding lou ahi. Abraham ja, I will show you. Ja Abraham in Lot toh gam akihou ma hi. Lot koma asei chu nangin vei lama nache le kei jet lama kache, jet lama nache le kei vei lama kache. Abraham mol langa kal chu, hallelujah, Pathen thangvah in. Outward journey, chunglam a jon ahi. Lot vangin phaisem langa ven ahi, jol phaisem, nopsahna gancha ven ahi. Tuna Christian in kho ihatmona pentah hi, anom nom, abai bai ivet jiu ahi. January a itaona, New Year a itaona jong khu gimnei khu la, nupi ho taona. Ho Pakai, January a pat in December in boina hahsatna ho toh nei chom khan le Pa. Na nasatna ho toh nei chom khan le Pa. Kei insung mite. O Bangladesh langa natna ho. O Kashmir langa boina ho, natna ho. Kei le ka insung mite pass ahi ve le Pa. Huipi ang kinun jala keiho campus vang jaosah ahi ti chu. Ha, tata kei Pathen le nangho in a kan tollut masat pen de. Kei Pathen lesson eipeh kaneo a pat a hi, hahsatna ngen katoh ahin, anom jong katoh pon, kathilto jong hi koi kachan jong adeilou ahin, ahivang kachang in ahi. Ama thil khat kamu hi, ipi ham tile, ahahsa lou, abai ahiloule anom ahin, koima chan Pathen mai amu pon, Pathen loupina kilang pon, Pathen hatna jong min amu pon, ahahsa sa, chuteng le aboi boi, ahiloule deium lou cha cha mun a hi, Pathen loupina hi kilang jo, kimu jo ahi. Tunia chu vangsetna kisah nau ahi, khonunga navangphatna ding ahi, nagentheina nakah nau ahi, khonunga navangphatna ding ahi. Tua vaicha nakisah nau ahi, khonunga nahaona ding ahi, hallelujah. Aboi hi ipi ham tile tua thilsoh navet pa boi ahi. Bible a vang, "I will show you." Ken kan vetsah diu ho hi boipin, nangin naboipi ho hi ve hen. Change of vision, nathil vet hi khel in tina ahi, hallelujah. Kasei chu la, ayu a pat na tuna kathusei hi asao pen, solar topic a ding. Kahinkhoa longest sermon, longest message. Ahivang point chu nakimelchih diu kadei. Aseina chun, Genesis bung 3 chang 7 chu simlou chun, Abraham hin ahung kitoldoh tan, Chaldea gam ahin dalha tan, ahung in ahile Moreh kiti mun ahin pha hin, ipi abol ham Abraham hin, hallelujah, maicham asem in ahi, hallelujah. Ibola maicham asem ham, asena ding gam ahepoi, Pathen jong ahilpoi, hoilang a jot ding tam ahepoi, ahivangin, Abraham in Pathen alampi achena ding ahetlou vangin, lamhilpa atahsan in, lamhepa anei in, lamhepa ajui in ahi. Kei khatvei chang Delhi a che khalou, lunggim lou pa ka. Akham kham a Abraham hi kajui hi chu ken. Missionary a kavai kona chu, New Lamlen a nei toh chu, solar Delhi a che le chun, nachang che le chun, ipi nati ding ta kachang a kache le kaman nge hi ding. Ahile gari a che le chun, nahen a dem, ita khatvei chang potdoh khalou. Phai a gamla pen kapha a, hiche chu neidoh ham. Gari a kache le kaman nge hi, Dimapur kapha pat a, hoilang a che, train le katou kapon, imacha le kapon kaman ding. Ahile vanleng aleng le chun la ipi ti dang te jong chu phadoh me kati. Avanleng chu ahile lampi a ipi ipi um talou khala na. Direct Delhi chu. Ahile airport nalhun teng le, nachena ding chu, nache theina ding, kache theilou ding. Thengtah kasei. Ahile ilo diu tam, naseipeh uvin kati. Delhi a umsa ho khat airport a khun dinsah uvin. Amapa toh kakimuto popo le manglou ding kahi. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Ahile cha chu, agam he ho khat chu KSO ho phone abol uvin, ahe ho kou ahitai. Ahi chu helou pa che ding ahi. Ahelou pa dinga gam het ngai poi, gam he ho ngai ne. Hijeh chun gam he ho nei nga ve tin. Khut an jap jap chu. Nei mo mo, nei mo mo ta ken. Kam le. Kache pa. Ahile, taxi a eitousah uvin tin, eipo pa chun. Hiche di hi, Delhi a hiche ahi, hiche lang jotna ahi, hiche lai hiche ahile lang kilhung ahin ti. Cho, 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 imacha sei hen. Kahet kho ngai poi, nang nahet le, nang hetna hiche le kichai kati. Soh chu kalhoh kasen ngapsah lou chu. Delhi kahet a solar ipi katun nou mo. Ka in chenna ding ahipoi. Hallelujah. Ahile chomkhat a kalhung tan, telephone ahin bol uvin, solar hung lhung nam tile. Ahin dong uvin, ahung damsel in ahung in kakom am tai, ti Pathen thangvah in. Ahile ama pan asei. Solar UP a nache thei ta dia, hoiya UP kiche khalou, kachang a ni solar kaman diu. Kaboi lou, chu kalung jong gim lou. Ahi chu Delhi a, UP he, dimset e ti he kit kai chu. Hallelujah. Amen. Abraham in kava hepoi, alampi hepoi, ijakai hepa he. Hallelujah. Tuna va Jesu chula, Pathen chate loupi nau hi. Eiho hetna chi kiti tapon, Pathen hetna kichi ahi. Hia chu, hiche a chu maicham asem ahi, hallelujah. Lam ahet lou phat a, Pathen a maicham asem ahi. Last a kasei nom chu ipi ham. Abraham hi Pathen hou akikhel tai, change of worship. Milim ho chun, milim umna mun a Pathen ahou ahin, alungthim a asemthu vai lai chu Pathen ahou ahin, Abraham koma lesson ape. Pathen vang, hoilai hijongle, houmona umpoi. Hallelujah. Nahethem tauvem? Mobile worship akikhel ni, amasa hi place worship ahi, avenue worship ahi, tua vang ahile, mobile worship. Che puma Pathen hou theina, ilam jot puma Pathen hou theina, cheu teng le tulai het thei lou khat ni, worship le action hi thakhat ahi. Bazar a nache a, mejo khat nanoise jong khu Pathen nahou lou ji. Tehse khat jong ho nahou khu Pathen nahou lou ji ahi. Eihon Pathen hou hi temple worship a attach um nalai ahi. Hilou ahi, mobile worship. Worship is lifestyle. Ihin dan pa hi Pathen ihouna hi. Abraham ahil ahi, hallelujah. Nache chena kache ding, naumna kaum ding, nachen chenna kachen ding ti pa hi. Pathen chu omniscient, omnipresent, hoilai jouse jong Pathen hou theina pa hi Abraham ahil pat ahi, Pathen thangvah. Amen. Kon kanin kou bure ni 40 katao e, kiphatseina changa nei chona. Nampi ding en, hapta khat kangol e, ngol tang chung langa pa toh nakimuto te kihet ta le. Pathen pathat a ho ho in a Pathen hou asei dong ngai lou e. Mi khat nei dong lou, ai pu Pathen iti nan man mong mong ham ati chu ken kahe kati. Ken Pathen kaman ahipon Pathen jong eiman ahi chun, eimang pa jong ana dong tan kati. Iti na man mong mong ham, a secret is, I don't know. Iti chu kahe le. Hallelujah. Imacha helou pa hi Pathen aman hi, ijakai hepa khat aume ti aphotchetna hi, hallelujah. U Tongjang Pathen aman khu kidang kasah. Kei vang chu langkhat a BA kachai lou vanga BA kasim chai di chan ahi. U Tongjang khu Bathsheba jong a spelling ahet lou. New Lamlen a Bathsheba ati. Nasa mong mong chu hangsan tah a. Rubber keng ko kipu a khuto ta sei la ngainom mama mo e vanga. Pronunciation chu kichai da ahi. Bathsheba ati. Ahile New Lamlen ho chun a Bathsheba boipi uva, athusei, atuipa, aphapa chu boipi kit lou. Nethei a. Imacha lou beh Pathen aman theina chu Pathen ahina ahi, hallelujah. Hia chu Abraham jong chu. Mobile worship. Gangchel in out impact of change sin katin chai tan kati. Hiche vang chu a point sese kape ding ahi, explanation dau talou ding. Number 1, chang 3na chun, Abraham nangman neitahsan a, hichan geiya hi kahin, neihin jui a, hichan geiya hi kasei jouse tapou nabol ahitah jeh chun, hitia chu kasei mong mong kasei ho jouse chu nabulhit a le chan. Chang 3na chun hiti asei ahi, nangma ahitia asei ahi. Ajeh chu, chang 2na. Ajeh chu keiman nangma nam lentah a kasemdoh a phatthei kaboh ding. Chulai tah kasei le chu great nation is raised. Mihem mi tahsan anei teng inam u hi Pathen in lentah a adoh mai Pathen in. Hichu chu tahsan chate chunga akitepna ahi. No more, iti kisei dem, neona, iti kisei dem, neona pa hi Pathen in apal talou, lenna pa hi Pathen in, tahsan chate dinga ikoipeh sau ahi, Pathen thangvah in um hen, ikhut beng te, a prize kasei ahi. Ina nahinkho kikhel a, natahsan a tahtah uma kasei banga nakikhelna pa hi, tahtah natahsan a tahtah nakikhel a ahile, nahinkhoa koima namu neo talou ding. Nalet thotho ding themkhat jeh a. I will make you great. Kaletsah ding nahi. Abana chun minthanna, famous, ahilouleh fame. Minthanna hi mi jouse chang ahipoi sopite ho. Pathen in apeh ahi, amen. Koi ho apeh ham? Those who believe, atahsan ho apeh ahi, hallelujah. Leiset chunga kakichat pen hi Solal minset ahi. Ka it pen hi Solal kiti, Pastor Solal kiti min hi ka it pen ahi. Mi tamtah numei a minse aumin, sum a minse aumin, ahilou kitah louna minse aumin, jou le nal a minse aumin, hia hi kadam sunga kapenthahna pat a kakivui chan geiya hi Solal min kiti, setsah lou ding kiti, ajeh chu Pathen in adei hi, minthanna ti hi impact ahi. Hallelujah. Na min setsah lou tunin, Christian khat chun minset lou ding. Tua jong kakipa nei, min eihet nei, ipi a eihet nam, Pathen thusei a eihet nei. Gospel preacher a eihet nei, Pathen kathangvah nei. Haonan kaminthang poi. Hetnan kaminthang poi. Kipana thupha jal a minthanna hi kathan nom lou vangin Pathen in eichansah nei. Kol lang ho kache masang in eihet tau. Website na thusei na ja tau. Asei ma le Kol gam a phailei, lou kai jouse mobile khu Solal thuseina dimset e ti chu Pathen thangvah. Kei le kei advertise kibol kahi poi, Pastor le Lalin. He o, na phalai le website na, na message hi series of teaching hi kakoi nom e, na phal lou vai lou a kakoi lou ding, if you permit me. Akhoh e, Pathen lenggam a chalna ding, Pathen thu min aja a, phatchompi ding la khoh poi ta, kaphal e. Kei a seh seh poi, mi tamtah in asei a, akoipi soh kei. Ama Pathen akitepna chu, "I will make your name famous, your name great." Na min kakithansah ding ahi. Solomon in ipi asei em, sana dangka sanga min phat kidei ding ahi tin, min phat hi khen ding ahi tin. Gollhang ho, na gollhang lai min sei. Nungah ho, na nungah hinkho min setsah hi. Minu ho, na te na mo kikah a, na inchenna, min setah in hinkho mang in, na min phatsah hi. Pathen in tahsan chate hi min se dinga eikoi lou ahi. Min phat hi hoi a hoi. I min jong hi kikine ta chu. Ka upa jang ngam khat aumin, hitia sei mi khat in. Sopi ho khat in, he o, ipi na neh mong mong ham nang ti, na natoh la kai nom tah in, na ji na jen in, na chate na va, ipi mong mong hoiya sum na la, ipi na neh ham ti. Jang ngam ka neh ahi. Ahi chu, hung hi tho chu, masang lai thinggai abol lai a loi ho. Aman jong mi tamtah ana tundoh, sija neipa Palin ho jong khu ana doh u chu, sum ana nei jeh a chu. Hitabang thil ka ngaito in, oja, phagadra, thil, to, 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 ta. Ana suggestion ana pe a, sija ten, angailut chu. Keiho jong hi, ka che teng le jang ngam sopi ka he ti, jang ngam khat chu eikhohsah chu mu chu. Mihem kiti hin atahtah, isei le bou melsa, imin kine hi chu. Dukandar ho jong pat la, nang nei le pat kila ta. Nang nei le jai ya, nang nei le jai. Kei ka min hi chan gei a phai tam. Ka sopi khat jong Chandel a khu kei min a acha khat anei chu. Kisan tho ve chu. Akha chi a le, ka dai di la pura ka na no te le. Oja Solal Kangbura te khang nei, koi mung gum nei, koi di, koi ki sagei ka chap ma na re bani ma di. Koi khang nei ti. Oja Solal ki machin manao thokpani, imung thokpani ti le, ma ki imung oiribadi ama insung nei le vang iti, nang ne, bu ne lou na, na kilha dam, khai, khai, khai. Acha then vin ta, acha khat a pei li va, acha khat a ne jing chu. Jesu min ti da, kei min a jong mi, ja nam khat in. Ne de ki mo chu. Pathen thangvah in um e. Ka chapa, aneupa ho khatvei Praolon a kiti, Praolon. Lamka khoa ka pui chu. Oja Solal ki machanupa ni Subhadra ibungo ta mani atin. Asa khawa hi, aga te hi. Suma hal hal le pa, na nung ka jui tuang va le, ti chu ka chapa. Amen. Boi, na pa ju kham ju don hi la va, tunai pi sum na mu da ham. Koima chan khut, kel ko jong na honpi lou ding ahi. Hia chu, live like your dad. Na pa tabang hing tabol. Hia chu, na pa nu na jui mai mang chu chu ahi kati. Kei nunga kol nunga chu chu chu. Evangelist khat koma na tou mai mang min na musa. Evangelist khat toh na kilhon khom mai mang min regard na bol. Ipi a, ha? Ahi chun, i min chu pha ahitai. Minthanna chu Pathen in eipeh ahitai. Fame. I min jong min angainom ahitai. Meilhei ho ding ta Moirang a ka chena lai khatvei ka che le, Oja, na min sui a, nang ging vang a, sui a ati. Na min chu Solal ati, ka mo khun, Solal lem, Solal lem ati. Na min jong hi thao mi hi na kijan ba le ati na. Tua hi Moirang a tarik 18 le kache kit ding ahi. Hindu ho jong akou diu, ana free a pe diu, kei Pathen thu kasei ding. Aman asei in, Christian ho lah a nasei tabang vang sei hin, mi naha nuisat angai ati sama. Entertaining nabol ding, chuteng le Pathen thu chu nakhum ding ati chu. Pastor pan eihil thu nalai hi. Meitei ten nui diu chu. Eiho lah a nuina tam pon a le chapa thusei ko kai numei atoh da bang e ati chu. Mi ku kal te ve ni. Tohna kisem ahipoi. Min adih. Thusei chu adih ati a chu nui bou e. Kitot lou e. Facebook a kei joker a eikithan sah u. Poi kasa lou, kadonbut lou. Chang khat chang kadonbut lou e. Because they don't know what I'm doing. Ipi kasei, ipi kabol ahepouve. Ipi a mi kanuisat ham, ibola akah kah le mi kanuisat ham. Ajeh Pakai in ahet na, isolpa. Aman ahet pouve, no het khong ahet a reply jong kabol lou e. Mi tamtah in feedback bol in, mi nichan gei a nate ma chu clarify bol in tin, I do not need, I need not to defend myself. Kei le kei defend kakibol ngai pon. Let him defend me. Aman ei defend nante Pakai. Ahet lou jeng ahi. Thip tau chu la. Evangelist Paogin te ho koi koi ho nan reply u le thip ta. Kata. Namin jong hi suse hih ven. Imin set nunga hin hin sanga kithi doh pha hi. Ichi chen ichi pa la ong jana bel gu pa. Ito chu kase na pa. La. Battery gu pa, cycle gu pa, kithan sanga chu kimathi doh chu pha hi. Achaina. Hitia asei. Phatthei naboh te phatthei kaboh ding, nagaosap te kagaosap ding, ti hi ipi ham tile security tina ahi, security. Pathen hi kavet pet na le Pathen kathangvah dan hi. Tahsan chate hi, a security hi, koima cha ngan se pon, Pathen amatah a security hi, Pathen thangvah. Ipu beng te. Hallelujah. Hia hi, David lengpa in, Psalm 23 a Pakai chu kelngoi china eiching pan, kei lhasam lou ding kahi, security anei dan chu chu ahi. Pakai in eidinpi nai, Pakai in eipanpi nai, Pakai in eivah nai, Pakai in eisupply nai, kalhasam lou ding ahi ti chu. Last a, useful for all peoples on earth. Mi jouse, nam jouse na jal a phatthei kaboh ding ahi. Pathen thangvah. Ihinkho hi phatah tah a kikhel ding le, sopite ho. Thu kisei hen lang la kisai jongle, ihinkho a hi mi tamtah in phatchompina nei jeng e. Hilai a nungah gollhang ho nang dindoh uva la nasah uva nanu napa te navet na mi hon tulai nungah gollhang drug ne achave ho gel ding e, hilai nungah gollhang ho tabu kacha hile o, ti maimai sa phai ta chu. Hilou a. Tunia, hilai a hung dingdoh worship lead bol a nungah gollhang ho bang chu, kei a nu a pa hilang kamit hilou jing ding chu. Kei pastor kahi banga, hitabang cha chu kanei lou lai chu. Kachapa gollhang khat kanei tan ahi banga, koi guitar nati ham, khatvei chang guitar anei kha lou lai. Khatvei phatah tah counseling kabol a, He pa, don't try to make me change into yourself. Nang nama neisem gon ham. I am Paominlun. Kichai deh e. Kei Paominlun kei sola nei sosa gon. Ala lang ana kagel le kachate akidang ahin kei mi kidang kahi. Mi kidang pa chun cha kidang aso lou le koi ba son tam. Amen. Aneopa kei kit le asei le khulam peh kit e neopa. He pa, nane ne kane ni nadon don kadon dia neo lai a. Aloe vera kane la kha na kha ne i ngai kei bol bol. Bank a chapa ho jouse koma preaching abol a, achunga khut ana mang, taona manchah in nadam nauvam tile. Chapang khat anu hi hospital a damlou ahin akap tan ahi, He pa, kei jong Pathen in mang pan tai. Thu kasei le mi khat akap e ati. Ahi chu ka kholai le anu damlou jeh a chu alhase a kap. Last a chu usefulness. Phatchomna. Mi dinga phatchom tah hinkho namandoh ahile, Christian hinkho a chu mi vang phatchom lou nahi e. Tuni jan phat nai si ho. Mihem hina, kakinoh behseh a, akidalha jong um intin, ijang tia, Najao lam behseh kiti kho lou, najao kha jongle so chu sumil utin, aboi ni se ho vang chu sumil louvin, kivop jing utin, Christian hinkho nasatah in machalpi na ding uvin, Pathen lenggam ikhel nauva machalpi na ding uvin, Pathen in ibonchauva thu kathei boh pi kit ta.